Korona bairas fuk fua giyé dé uggúa manúic zibár boc de asé 38 bosór boc. Ibá de asé Bangladecór Théngkhali Dhoka Sisakángottú de asé címa faraiyóre Bormár hékule fari aiccé goto Marcor 19 taríkor né ho taríkor né hoilé, íbar fúañti de asé tinnúa fua, ar de asé íbar beçi, femili maze kule hale manúic de asé fañs zon. Te manúic ibá de asé Mondohári Cueza farar. Cueza hoóde Rohingya zubanor maze Cúzar fara malla. E Cúzar faijja manúic en hoóde. Tóile íbattú de asé korona bairas pozitif fa giyé manúic íbattú íbare de asé dabai gorér. Ar íbar femili zin asé hín de asé oinno maincór loiyóre mili fela no der. Ita asé tar iyó de asé cek gorér biyaram en hoóde. Te yíanor babote de asé zibá Mondohárir sehétor de asé zimmadar asé íbaye hoóde hondilla manúice fañs zon de asé ín loiyóre oinno oinno zin manúic ókkol mille farar maze ítarar loi de asé, añára de asé ítarar biyaram cek gorír. Ar de asé zebáttu pozitif biyaram fai giyé íbare de asé dabai gorír. Ar íbar de asé mani, femili ókkol loiyóre oinno manúic loi añára mili fela buli no dir en hoiyóre, sehétor zeno zimmadar asé híbaye de asé boyan diyé. Te yar baade Cueza farar zino de asé zimmadar asé, ki nam ekká hoilé Sirazul Hosen ar ki nam hoilé. Íbaye de asé RFA midiyare boyan diyé de hondilla ítara manúic zin de asé femili maze accíl ítara de asé zarar loi milli ar de asé ítara femili maze de asé 17 zon foijjonto manúic asé bóle ítarar de asé añára alek gorí raikki, ítarare oinno manúic loiyóre añára mani mili fela no dir. Ar zará ítarar loi milli ítarare hoóde añára alek gorí raikki en hoiyóre farar zimmadar de asé Sirazul Islam hoóde íbaye, RFA midiyare zanaiyé en hoóde. Tóile Mondohári zeno zimmadar asé Usu One ki nam íbaye de asé RFA re boyan diyé de hondilla. Yar age óite hoóde aijjó foijjonto hoóde zin manúic ókkol mani Bangladecór eçe de asé dhoilla bodhoilla sóbob ókkol deháiyóre manúic de asé fari aiccé. Eçe hoóde 700 foijjonto hoóde manúic hoóde sur gorí fari aiccé, ítara honó kanuni aiccé de no, ín hoóde sur goríyóre fari aiccé de manúic. Ínore de asé biyaram cek gorá zok, en hoiyóre de asé, Mondohári zeno zimmadar asé, Usu One hoóde íbaye de asé RFA midiyare hoiyé. Toi midiyar torfóttu hoóde hondilla hoóde Rohingya rifuji ókkolor torfóttu hoóde korona bairas uggúa maincóttu hoóde foóila motto uggúa cóksottú faa giyé diya en hoiyóre de asé RFA midiyattu yián hoóde ri hóbor maze. Toi zará Bamiz buzó eçe siyon siyon hotá ókkol fori giyé de táibo maze báiyain. Kiyólla ehón gúm tum loiyóre de asé ekkána beci beci betelli ói giyé goi. Fori giyé de endilla hotá táibo mor báiyain, zará Bamiz buzó, tará de asé ekká cúndor gorí fúniyóre buzí faribá. Toi afsúsor hotá óilde, Rohingya rifujittú zat maze foóila motto korona bairas faa giyé hoór, pozitif faa giyé hoór, Bormaye yián loi ekkán de asé sóbob neelaibó, kiyólla repatriation, rifuji ókkolore goríbar de asé, mani okto loiyóre, thaim loiyóre, manúic de asé, Bormaye de asé, far no far goráibolla buli de asé, dhoilla bodhoilla yián loiyóre de asé, bahana ókkol lagait fare. Kiyólla yián ekkán sóbob óinne ma. Korona bairas yián eriya. Bormaye de tame pozitif faiyé hoór, Rohingyattu, biyaram ibá faiyé en hoór, tóile yián loi, Bormaye de asé bout dhoilla bodhoilla sóbob ókkol neelait fare. Duniyar muúntu de asé dúkabazi edde dagabazi goríbolla ekkán mouka faiyé yián lager mottí, baki Allaye khair gorouk. Wa jazakumullahu khair, wassalam.